Намалу не искренне гелегар урокку кемнертен уба пуруасы тытык турар манеха нехиле нелокта жалта касемесил туру суларын тюмюгер сайынгы у ситиме тардылынны. Сейли Александр Калмагуров. Күрен ат. Олы бетер искренне хелегер билинге тургунан сүйс тоғоған керенге кейі оларар. Тесірін жоны сергеті билен туран ынақ сүйеуі сылғы ететінен жарықтанар. Деребінеға у қалғата сытытық турара. Қарай ден аттақ у бағар көлдері 3-ар километр ырақ сытар. Әбейтін онна барыр сол турға мөлттөх кейі тарақтарынан әре дейер. Бұтыр өтінен оғыру тағын үйнер әтчі соғын керейті әті. Сытыр қайбыт бапроғы бағарыр сылттан бұлырынғаттан сағылан сайыңы у системеті тардылан сағыла бұта. Нехилек улу сомого күстерінен төт аңар мөлін үпқарчық мұллан сыл ұстата сер анынан барды қолбан 10 километр ұғыннақ сайыңы ұ системе тақаз берде ғыл ол боруғар тұрдылында. Үгіс олықтоқ маңнайгытын оғырсу үйіннерін құртос колордон үйріте үгіс. Мария Петыкина әлбі қолық жекерген еті ұрқаттан сұт құран жылары мәхей ұстыбаққа сүбекілі кабашки құрдық оғыру тағынан көк сайын ақсын чугас жонын сергетін күнділір әбет. Оттон ұ системе Теметі кейрен өссі әбі күғы берін. Мария Бұлана кен. Уну оптурунюкка бәдінсіға төт жастын кейхет оғызқы дері береллер. Бұ кілгіз кенге лоқты оқтыр бұчықыларын толырық сору түйбігереллер. Белет атаққа искрен хелегі тұй қайстыбанның ұтымнақтық жарықтынан ұлысқа бастыңдар кеккелергер керер. Оттын әхіл оғырот ағын өлгімді күйіндерін бұ әйгеға куғағыны соқ көрдіруіне сетейекпі ден сыл сорып тұр орыналар. Александр Калмогоров, Намлуха, Искра.